suasana Sumberloa. Sah. Masker sapi. Di mana masker sapinya? Oh, jatuh, Nay. Pegangan. Nanai sini, Nay, ke Amam, Nay. Pegangan. Bisa. Tar dulu, Teh. Bentar, Teh, pelan-pelan, Teh. Iya. Kenapa Nanai minta maaf sama Amam? Ya karena Amam tuh dimarahin Nanai. Dimarahin Nanai. Tuh kenapa marahin Nanai? Tuh kejar mak, cepetan. Oke. Hei.